ta jego siostra skontrolowała zagranicznych na ciągu miesiąca milion. Potem się okazało, że to nie ona, tylko że wiesz, że z PO z tej partii wszyscy się musieli zebrać na te pieniądze. Rozumiesz? No. Dla Tuska, dlatego mówię, Tusk się przestraszył i jechał w tej Brukseli. No. Ale ta była jakaś